A tough competition is underway to see which city earns the global title of capital of metal. We propose forming a double metropolis. Together we'll form a double metropolis. Helin, long live rock, peace and love in Helin! We are sure that the heavy metal brothers and sisters in Estonia will decide to answer Helsinki's call and contribute their help. Dear Helsinki colleagues, we received your cry for help and don't worry, we will help you. Kui naabrid paluvad abi, siis on vaja seda abistavat kätt neile alati ka ulatada. Ja kes teine saab sellega paremini hakkama kui mitte sõbrad. On viimane aeg helistada sõpradele. On aeg helistada metsatöllile. Tänu, et saite tulla. Naabrid vajavad abi. Kas aitame? Loomulikult aitame. Ja teie, armsad kaasmaalased, siin ja seal pool lahte. Palun registreerige oma ansambel just sellele linnale ja me aitamegi Helsingi välja. Las tuleb sinna maailma heavy metali pealin. Ja see kõik on imelihtne. Mine interneti aadressile www.capitalofmetal.fi. Otsi üles linn Helin ja registreeri sinna. Kiirustage, jäänud on loetud päevad. Bändidel on võimalus ennast lisada Capital of Metal veebi lehele 20. juunini. Korraldajad avaldavad võitja nime 21. juunil. Nendel, kes märgistavad ära Hellinna Eesti bändid, on võimalus võita ka VIP pääse Tuska Open Air Metal festivalile, mis toimub Helsingis juuni lõpus. Kõige sõbrad, suur tänu teile! Pole tänu väärt, aga nii nagu kavatsedki Tuska festivalile minna või? Naljad, loomulikult. Festivali, näeme!